Rani ndipo mulindine yankhoseunda kumupoyamba na imiti yake Malawi Congress Party yaikira kumbuyo kuganizira bunge la MEC lokana katswiri ya ICT apadera kuti azaunikire kaundura wa voti. Chipani cha DPP chauza President Lazarus Chakwera kuti ayimitse pa ntchito akuluakulu ena aboma pa nkhani ya macontract amafuta. Munkhani zina kusowa kwa mankhwala ndi zipangizo kukuchedetsa ntchito za operation pa chipatala chachikulu cha Mzuzu. Tili ndizi komanso nkhani zina zambiri tendikayeni modzi. Organizo la bunge la Malawi Electoral Commission lokana katswiri ICT apadera kuti azaunikire kaundula wa voti. Izi lichonchi ngakhale kuti zipani zina zinayi zakhala zikufuna kuti akatswiri apadera azaunikire kaundula wa votiyu pamene kalembera akuyamba pa 21 mwezi uno. Pemphero Malimba afotokoza. Posachedwa pa zipani za DPP, UDF, UTM komanso a Ford zidalembera kalata bunge la MEC pa zakufunika kukhanda akatswiri apadera owunika mauthenga amakono Independent ICT Auditors pa Chingerezi pa ntchito yowunika kaundula wa voti komanso pa zakagwiridwe ntchito ka zipangizo zamakono za election management devices zomwe bungweli ligwiritse ntchito. Poyankhapo wapampando wa bungwe la MEC Annabel Ntalimanja anati bungweli lilibe mapulani ololeza akatswiri apaderawa kuti awunike ndondomeko yake. Azipani osameti magwira nawo ntchito komanso aliyense Malawi aliyense kuti voter register ikazapangidwa aliyense ndomasuka kubwera kuzayisuzumira ndikuona kuti ndizoonadi anthu amene alembedwa ndizoonadi ndiye kuti ndimene process itayendere. Mneneri wa chipani cha MCP a Jessica Bwira wati sikoyenera kuti akatswiri otere apatsidwe mwayi ponena kuti pa chisankho cha chaka cha 2019 akatswiriwa adaonetsa zofowoka pamene chisankho sichidayende bwino. Ife tikuti amene ali ndi dandaulo solution kapena kukonza isakauti zikachoka kwa anthu akunja tiyeni tiyankhule nawo ameki tadandaula ichikonzani kanda NRB tadandaula ichikonzani osati katengena aneba abwera adzati konzere. Mmawu ake mlembi wamkulu wa chipani cha DPP apita mukhito wati chipanichi chipitiriza kukambirana ndi bungwe la MEC pamene akufunitsitsa kuti bungweli limvere pempho lawo. Mbuyo mutachitamu takhapo ndi ma independent auditors IT amene system yawo jamayiona atikamayamba registration amaona kuti zonse zili bwino pamene tamaliza registration pamene tikupita ku masankho amaziona kuti zili bwino results akamabwera amawalandira amawachita so verify ma independent auditors koma lero la kuti zoti zonse ziyatachosa nditi kudabwa kuti chifukwa chani. Bungwe la MEC linachititsa mkumanowu kuti lidziwitsadi ndo achisankho zokhudza ndondomeko yakalembera oyeserera komanso zokhudza ntchito yakalembera imene bungweli lichite kuyambira pa 21 mwezi uno. Tidakali pa nkhani za ndale chipani cha Democratic Progressive DPP chafunsa mtsogoleri wa dziko lino Lazarus Chakwera kuti ayimitse kaye pa ntchito akuluakulu ena aboma amene akuaganizira kuti amachita zakatangale. Mlembi wamkulu wa chipanichi apita mukhito wanena izi pa msonkhano wa olemba nkhani omwe anachititsa ku Lilongwe ndi akuluakulu ena a chipanichi. Mwaena chipanichi chati Chakwera ayimitse ntchito mlembi mu ofesi ya mtsogoleri ndi nduna zake Akolini Zamba komanso nduna ya zamtengatenga Jacob Hara omwe akutchulidwa pa nkhani za macontract amafuta agalimoto. Amukhito anatinso Amalawi akudutsa mu nyengo zowawa kwambiri kamba kosowa utsogoleri wa upangiri wabwino. Izi ndi zina zomwe Amukhito alauza mtolankhani wathu Taunga Sabola. I think kusaza chuma cha boma kwafika poipa kwambiri komanso Amalawi kuvutika chiyembekezo alibe. This is October ambiri akoza manyumbamo apekeza mwina fereza olero kuti amulandire koma chiyembekezo choti fereza yafika pali so ndi dziko loti tafika panji sitikuziwa kumene tikupita andi chiyembekezo aliyense chiyembekezo alibe ndi faketi mazawa kumbusa boma kuti goodwill uboma ali anali nawo. In fact 2020 approval rate ya boma la Tose government it was almost 75% kwa pano yafika pa 5% andi chitupi boma lalibe koma anthu akhala kumawuza chitanizi chisani kuyenda panganizi koma zikuoneka kuti sakumva. Ndifake tapitirizabe kuti sitisiya ngati mete ya Mulungu kukumbusabe boma kuti tachita nkonizi anthu akuvutika. Poyankhapo nduna yafalitsa nkhani ya Moses Kunkuyu inafotokoza motere. Anthu amene anapangaka ngati ku Malawi kuno ngati nkhope zimene zapangaka ngati dziko la Malawi nkhope zake sizili koma zinali pa press briefing imene lero mukakamba za anthu amene amabasimendi umawesa
cement dziko muno mazemba misonkho mudzina la Peter Mutale anthu agenda penalizekera mupeza pene pachi mukakamba za Escom kunogula mafuta kumapitisa kumatransforma kuja kumabera amalawi ndalama ukhazikitsa kampani ina yokuti anthu azidzera ngati agent omagulitsa magetsi kwa amalawi moduwa mukapeza ajenda na malomba aja nakhalapo ku Escom mukati anthu onamiza mafika kupitisa kwa IMF zinthu zabodza mwapeza anthu obachimanga ku Zambia ukawasukoni mwapeza analipo mpacha mukakamba za anthu okuti opha kubinwa aja analizonene pajapo ali momwe ali pansi pa gulu la Lilongwe District Agriculture Stakeholder Panel DASIP akwanitsa kusonkha ndalama zakwana 1.7 billion kwacha zokonzekera ulimi wa chaka chino kudzera m'magulu omwe amasonkha ndalamazi alimiwa akuti akwanitsa kale kugula fertilizer komanso mbewu komano chinsinsi chawo nchani. Brenda Kayo ali ndi zambiri. Wapampando wa gulu la DAPS a Joyce James Chikankheni anali pakali pano akwanitsa kale zokonzekera za ulimi wa chaka chino kamba kuti magulu awo akwanitsa kale kugula mbewu komanso fertilizer. Iwo anati chaka chino alimi ambiri aonetsa chidwi chotenga nawo mbali posonkha ndalama za m'magulu kuti akonzekere ulimi wa chaka chino. Kunoko sizidangoyamba kufika pamene zilipa tidayamba kalekale koma zidayamba somba limodzi zidayamba ndi kumitundu pansi pa edika chiwota tinalipi imodzi yokha koma pomakumana kuzerera mu ndondomeko za diocese peza kuti nticha chakula achifika pamene pakuti Lilongwe yonse tsopano ikutenga mbali lero tukamba za 1.7 billion ndizotheka inunso mukhoza kukwanitsa osadzidelera ayi. Ndipo mmawu ake nduna yoona za ulimi Sam Kawale anayamikira gululi pokwanitsa kutolera ndalama zokwana 1.7 billion kuti akonzekere ulimi wawo wa chaka chino. Iwo anati izi nzolinga za boma kuona alimi akutukuka kotero iwo apempha anthu ena kuti atengerepo chitsanzo pa zomwe achita alimiwa. Ndipo ife ku nduna za ulimi ndife anthu osangalala kwambiri kuti pali magulu a anthu amene akupanga zimenezi mu Malawi amene ali serious pa nkhani ya ulimi amene akudzipereka pa nkhani ya ulimi kuti athetse njala komanso chuma cha dziko lino chiziyenda kuphatikizapo chuma cha pakhomo. Ndipo ife tipitiriza kugwira nawo ntchito ngati anthu amenewa komanso uthenga umene tatenga kunoku tiufalitse dziko lonse la Malawi kuti anthu apange chimodzimodzi. Bungwe la DAPS linakhazikitsidwa mu chaka cha 2009 kuti alimi azitha kusonkhirana ndalama m'magulu ndi cholinga choti alimi azitha kugula mbewu zawo mochipa mtengo mosavuta komanso kwa anthu odalirika. Bwalo la milandu loona za kugwira ntchito mu mzinda wa Blantyre lidzapereka chigamulo chake pakati pa masiku 21 pa ndalama zimene anthu amene ankagwira ntchito ku bungwe la ADMAC akuyenera kulandira ngati chipepeso. Ogwira ntchitowa adakamang'ala kuti ADMAC idawachotsa ntchito mosatsata malamulo. Isaac Salima afotokoza. Anthu amene ankagwira ntchito ku ADMAC okwana 3,282 adatengera bwalo la milandu bungwe la ADMAC ponena kuti bungwe lidalakwitsa amene lidawachosera ntchito komanso kuti lidaphwanya malamulo ena akugwira ntchito. Nkhani idapita ku bwalo la milandu lachinayi pamene amakaunikira ndalama zokwana 52.3 billion kwacha zimene bwalo la milandu lidalamula kuti azipereke kwa anthuwa ngati chipukuta misozi. Amene akumva nkhani atamanda nyimba apempha oyimira milandu ambali zonse ziwiri kuti abweretse umboni wawo omaliza pa nkhaniyi pasanadutse masiku 21 pamenenso akuyembekezeka kupereka chigamulo pa nkhaniyi. Bungwe la ADMAC lidachotsa ntchito ogwira ntchito ake onse mu chaka cha 2022 pamene bungweli linkakonzanso kagwidwe kake ka ntchito. Komabe anthuwa motsogozedwa ndi Alex Malikebu adatengera nkhani ku bwalo la milandu ndipo bwaloli lidagwirizana ndi zimene iwo ankafuna. Bwalo lidalamula kuti anthuwa akuyenera kulandira ndalama zokwana 52.3 billion kwacha ngati chipukuta misozi. Koma bungwe la ADMAC lidamang'alanso pa chiganizochi ponena kuti kudali kosamveka kuti lipereke ndalama kwa anthuwa chikhalirecho ilolo lidakamang'alanso pa nkhani yomweyi. Koma bwalo la milandu lidakana zimene ADMAC inkafuna. Ndipo amene akuyimira mbali zonse ziwiri adakumana kuti aunikire ndalama zimene zikuyenera kuperekedwa kwa anthuwa. Ndipo pakadali pano chigamulochi chikuyembekezeka kuti adzafotokoze ndalama zimene bungwe la ADMAC likuyenera kupereka kwa anthuwa polingalira ndi zimene adaunikirazi pamene anthuwa akagwira ntchito zawo komanso nkhani yonse. Mulingo wa ndalama ukhoza kukwera kapena kutsika potengera zimene adaunikirezi.
kusowa kwa mankhwala ndi zipangizo zina zopangira maopereshoni akuti zikupangitsa kuti odwala azikhala nthawi yayitali asanathandizidwe pa chipatala chachikulu cha Mzuzu. Enawo za Times kuti vutoli likumatha kukhalapo kawiri pa mwezi. Patience Lunda akuyitsatira bwino nkhaniyi. Mkulu oona za maopereshoni pa chipatala chachikulu cha Mzuzu a Judith Nkwayira anadandaula izi pomwe amalandira thandizo la mankhwala komanso zipangizo zina kuchokera ku Anesthesia Worldwide Project kudzera ku bungwe la adotolo ochita maopereshoni la Anesthesia Association of Malawi. Nkwayira anati maopereshoni akachedwa chifukwa cha kusowa komanso kuchepa kwa mankhwala ndi zipangizo zina zimapangitsa kuti akhale ndi odwala ambiri amene akufunika maopereshoni zomwe zimapangitsa sanso kuti chipatalachi chikhale chikupereka zakudya zambiri zoposera ndalama zomwe iwo anati thandizo lomwe alandirali lithandizira kuti maopereshoni azichitika mu nthawi yabwino. Zimatipatsa chiopsezo kwa ma patients ena amene amakhala kudikirira mu chipatala kwa nthawi yayitali chifukwa sangabwerere ku nyumba mpaka na tsiku la operation itakwana. Pachifukwa ichi maudi athu amakhalanso odzadza kwambiri podikirira kuti anthu apangidwe ma operations. Mawu ake mtsogoleri wa bungwe la madotolo amene amapanga ma operation a Joel Moyo anati katundu wambiri yemwe waperekedwa sapezeka mdziko muno popeza ndi okwera mtengo. Amoyo anati mwachitsanzo mankhwala otchedwa Vecuronium omwe amagwiritsidwa ntchito kwambiri mdziko muno amatha kubweretsa mavuto ena pa munthu odwala pomwe amene alandira a Chicurium ndi abwino popeza sabweretsa mavuto ena kwa odwala. Zitithandiza chifukwa mankhwala amene ndiodula inde komano ndoti amakhala opanda chiopsezo chenicheni kwa patient ndimene atibwesera chonchi ndoti ma patient athu zathandiza kwambiri kuti akamapangidwa operation tiziwa kuti sabisana ndi vuto lililonse limene angapeze ndi mankhwala ena amene timapezeka nawo. Ndipo wachiwiri kwa mtsogoleri wa Anesthesia Worldwide a Thomas Kastner anati ndi wozipereka kuthandiza maiko ngati Malawi kupereka chisamaliro chabwino kwa odwala. Mbuyomu Anesthesia Worldwide Project inathandizanso zipatala za St John's komanso chipatala chachikulu cha Rumphi ndi zipangizo zina. Thandizoli linali la ndalama zokwana $55,000 United States dollars. Tipitiriza kupasirani nkhanizi mukatha kuonera izi. Malawi sokulira ntchito zachitukuko takula mkani nkhani zathu. Malawi sokulira ntchito zachitukuko takula mkani nkhani. Welcome to Premier Beta. You have tried the race, now play the base. Win big with Navigator. Watch your payout soar higher and higher, but cash out before your winnings fly away. Join the fun now at Premier Beta. Beta with the best. Foods with protein are good for us. A wonderful meal for the family. A little bit of onions, a little tomato. Mix it up and it's ready to eat. Top soy, we're happy life. All you need is top soy. With the top taste, brighten your day with top soy, top soy, top soy. Top soy soya pieces is a world-class Malawian top relish made with top quality, top taste and top value, and is perfect when served with rice, sima, spaghetti and so much more. Buy yours today in all wholesalers and retail shops across the country. Top soy, truly a top relish. Malawi sokulira ntchito zachitukuko takula mkani nkhani zathu. Malawi sokulira ntchito zachitukuko takula mkani nkhani zathu.
Yabweranso ndi moto yaikulu kuposa chaka chatha. Ndalama za Nkhani kwa matimu osewera adayiphule chaka chino ndani. 30 mita Airtel ilibe size madolo mwakonzeka. Airtel top 8 za madolo. Matimu 8 battling for the prize. Airtel ilibe size. mphaugwira na manja ndi bungwe lotana ndi kalangale la ACB pofuna kutana ndi mchitidwewu. Mmodzi mwa akuluakulu a ACB ku chigawo chakumpoto akatoto mtambo ati achinyamata ali ndi kuthekera kuchita zazikulu polimbana ndi katangale. Kuchokera ku Mzuzu, Sam Kalimira ali ndi ripoti. Antambo anati mchitidwe wa katangale ukubweretsa mbuyo ntchito zachitukuko m'dziko muno ndipo nzofunika kuti mchitidwewu utheretu. Antambo anayankhula izi pa mkumano omwe bungwe lomwe silaboma la Youth and Society linakonza ku Mzuzu pa mkumano pomwe panali achinyamata wochuluka akuluakulu aboma mabungwe silaboma onse ochokera mu mzinda wa Mzuzu. Antambo anena kuti achinyamata azithandiza bungwe la ACB pomakaneneza anthu omwe akuchita katangale ku madera awo komanso adindo ponena kuti bungwe la ACB limadalira amalawi akufuna kwabwino powanongoneza zakatangale. Choyambirira ndikukana iwe mwini kuti usakhale wopangaso katangale ndi ziphuphu komanso uyesese kuyesesa kuti anthu ena asachite mchitidwe wa katangale ndi ziphuphu mwa njira zosiyanasiyana. Matha kumemeza mauthenga komanso kunena kuti feta akana zakatangale ndi ziphuphu kuno komanso kuneneza aliyense amene angalowe angapezeke kuti akupanga za mchitidwe ndi katangale ndi ziphuphu. Mmodzi mwa akuluakulu a Youth and Society omwe akuyendetsa pulogalamu yolimbaniza katangale a Jane Chibisa anati bungwe lawo limakhulupirira kwena kuti zikufunikana kuti anthu adzigwira ntchito pamodzi polimbana ndi mchitidwe wa katangale omwe akuti wakula m'dziko muno. Zimangofunika mgwirizano fa munthu pawekha sungathetse katangale olo ACB payokha singathe kuthetsa katangale payokha chifukwa kufunika anthu ngati ifeyo omwe timatha kupanga report nkhani zimene zikamachitike amenenso timakhala kuti tikuwakankha kuti nkhani ija bwanji nkhani ija ili pati. Pakali pano mlembi wa mabungwe omwe saboma ku Mzuzu a Isaac Chekeziwa anati nzokhumudwitsa kwena kuti milandu ina yokhudza katangale imatenga nthawi kuti ifike kumapeto. Anthu amene amachita katangale pena pake ndi anthu akuluakulu oti ali ndi ndalama zawo ndi kumapezeka kuti anthu amene akuyenera kuti athandize ndi kulimbana nazo zija ndalama zija alibe ndezi kumavuta ndithu. Koma ndikuona ngati mwina chikhali chikhalidwe chonena kuti paliponse pamene tikuona kuti pali katangale ifeyo tizichitapo kanthu tiziyankhula. Dziko la Malawi lili pa nambala 115 pa mayiko kwana 180 makamaka pa ntchito yolimba ndi katangale malingana ndi mulozo omwe umaonekera za katangale pa dziko lonse. Bungwe la Site Savers lati anthu ambiri amene akukhuzidwa ndi vuto la maso akulephera kupeza thandizo labwino mzipatala za boma. Mkulu woona za ntchito za bungweli a F Kamwendo wanena izi pamwambo wokumbukira za tsiku la maonedwe limene limachitikira mboma la Zomba. Akamwendo ati pakufunika akatswiri amaso ochuluka kuti azithandiza anthu mzipatala zing'ono za kumidzi. Iwo afotokoza. Pempho limene likubwera chifukwa chonena kuti vuto la maso limagwira anthu ambiri m'dziko muno andi anthu ambiri amakhala kumudzi. Nde limapezeka kuti vuto la maso likagwira anthu aja alibe pogwira chifukwa choti chithandizo chenicheni cha maso kumidzi sichipezeka. Tikati tionesese anthu amene amagwira ntchito za maso ambiri amapezeka pa chipatala cha pa boma pa district hospital pamene zipatala za ku community zimene zili ma health center
kulibe anthu amene anaphunzitsidwa moyenera olomokwanira zokhuzana zamaso amene amapezeka ku health center ni medical assistant kapena minority nurse amene anaphunzitsidwa zamaso pang'ono pokha poti sungapitiretu ku sukulu osaphunzira zamaso komano kadaulo weni wamaso iwaja alibe munthu kuti akhale kuti akuthandiza anthu pa nthenda yamaso ayenera kuphunzira ku Malawi College of Health Science amene amatenga kosi ya ophthalmic clinic officer. Mawaki mkulu woyendetsa ntchito za chisamaliro cha maso ku nduna za umoyo Amaiko Masika wati ndunawo ukuchitapo kanthu pa nkhaniyi. Ngati boma tifuna tiuze anthu onse tizikhala ndi mtima wopita ku chipatala kuti maso athu azikaonedwa. Tisamangodikira chabe kuti pamene tili ndi vuto tikhoza kupita ku chipatala ukangoonesa maso athu ukatipimisa maso athu. Ngati boma panopa vuto limene tinaliona ndipo likugwiritsidwa ntchito chifukwa anthu akuphunzitsidwa okuti azipita malo amene ngati site servers acholache tamba kale kutumiza anthu ku malo ngati amenewo. Ngati dziko limodzi mwa maiko amene ali kumwera kwa Africa kuno chimodzimodzi timati 0.5% ya anthu amene ali dera limeneli amavutika matenda osaonachi. Tidakale Nkhani ngati yomweyi kunyalanyaza kwa makolo kutengera ana ku chipatala akaona vuto m'maso awo akuti ndi chimodzi mwa zifukwa zomwe zikuonjezera chiwerengero cha matenda amaso pakati pa ana mdziko muno. Dotolo wa matenda amaso a Esther Misanjo wanena izi pamene adali pa ndondomeko yowunika maso komanso kugawa magalasi mwaulere kwa anthu avutoli pa chipatala cha Queen Elizabeth Central ku Blantyre. Kedi Napolo ali ndi zambiri. Ngati njira imodzi yokumbukira tsiku la maso pa dziko lonse lomwe mutu wake ndi ana kundani maso anu, zipatala zingapo za boma monga Zomba, Kamuzu ndi Queen Elizabeth Central Hospital zikuunika maso komanso kugawa magalasi amaso mwaulere. Dotolo loona za maso pa chipatala cha Queen Elizabeth Central Hospital a Esther Misanjo adati ndizokhumudwitsa kuti makolo amanyalanyaza kumatengera ana awo ku chipatala akaona vuto. Mkatulu wamkulu chaka chine chicho maina umatoa chipatala kwazisa maso munthu maso wako akuona bwanji kwakhala wang'ono ukamuyamba skulu ya nasali maina ukazisa maso ukamayamba primary mukazisa maso mweso after every 2 or 3 years mwina wangu upakisa cheko ndoti kuti maso wanga akumuona bwanji nditi mainaso kumauza makolo kuti ana athuwa kuona kumakulira ndi mmeso iwo akukulira nditi mwana wako akumacheza kwambiri ndi computer kapena umacheza kwambiri pa phone kapena umacheza kwambiri pa TV ndio kuona kwake so sikukhala kwa kutali eti apeza kuti anaja akumangona zinthu zosakhala zabwino chifukwa makati maso awo sanazoona zinthu zakutali. Miriam Zulu, mmodzi mwa makolo amene adabweretsa mwana wawo ku chipatalachi, adayamikira ndondomekoyi ponena kuti ithandiza anthu ambiri. Ntchito imeneyi ndikuona kuti ndiofunika kwambiri chifukwa chakuti maso anawo ngati ali ndi vuto ndi kuti akawathandiza ana akhala bwino. Koposaposa chifukwa kuti senyeyo yandisangalatsa kwambiri chifukwa mwana wanga anapeza ndi vuto la maso. Ndi tidabwera kuno kuti nali ankhawa koma tidabwera kuno tinapezeka kuti anatithandiza ndithu moni panopa zikuyenda. Tsiku lokumbukira maso pa dziko lonse lomwe limachitika lachinayi lachiwiri la mwezi wa Oktoba chaka chilichonse lidakhazikitsidwa mchaka cha 2000. Nkhani zathu ndi zomwezi koma tisadasiyane na insemito yake Malawi Congress Party yayikira kumbuyo ganizo la bungwe la MEC lokana akatswiri a ICT apadera kuti zawunikire kaundula wa voti. Chipani cha DPP chauza President Lazarus Chakwera kuti ayimitse pa ntchito akuluakulu ena boma pa nkhani ya makontrakt amafuta. Munkhani zina kusowa kwa mankhwala ndi zipangizo kuchedwetsa ntchito za operation pa chipatala chachikulu cha Mzuzu. Munali ndine Yankho Seonda.